pas de la statue de Victor Hugo. Depuis les jours où Zeus, dans Athènes visible, levait son front d'ivoire et d'or vers le soleil, où la Grèce adorait la splendeur indicible du visage auquel nul visage n'est pareil, jamais forme, bravant le bloc du statuaire, ne s'offrit plus superbe à sa tremblante main. Jamais peuple ne vit dans aucun sanctuaire sérénité plus douce en un Dieu plus humain. L'humanité, devant tes multiples couronnes, salue avec amour la gloire des lauriers, et, respirant la joie intense que tu donnes, met les poètes morts et vivants à tes pieds. Parmi les dieux du chant te placent nos ivresses. Les esprits bienfaisants t'ont reçu dans leur sein. Le cœur de nos cœurs t'aime et cherche en ses détresses. Ta foi, c'est Hosanna d'un invisible saint. Toi, la haute pensée et l'âme la plus chaste, tu planes sur le monde avec ton large esprit. Plus que le vent des mers indomptables les plus vastes, ton verre de diamant dans ses chaînes nous prie. Il vibre, grave écho de ses lois immuables, entraînant l'univers au farouche idéal. Le mal éperdu fuit tes regards formidables, qui brillent sur la nuit comme un jour boréal. Les pauvres, les honteux, la plèbe âpre et vulgaire, écoute ta parole auguste les bénir. Quand l'Empire entendit, tel qu'un cheval de guerre, ton clairon furieux dans leur combat hennir, tes appels les poussaient mais l'assaut sublime. Et cet arbre de mort, déraciné par toi, s'effondrant sous l'orage enflammé de tes rimes, disparaît tout entier dans un rapide effroi. Tu plantes à présent le cèdre du refuge, dont le fruit est amour et la racine espoir. Et nous, tes fils, ô maître, auprès de notre juge, te contemplons émus la beauté de ton soir. Devant ton infini, l'amour lui-même hésite. Nous avons adoré la nuit de ton exil. Mais quel verbe osera, dans quel mystique rite,
de chanter sur un mode héroïque et subtil. Tout l'azur sombre, avec des globes d'or des mondes, étincelle pas plus de feux amoncelés que ne fait l'harmonie à tes lèvres fécondes, quand tu verses l'aurore au peuple consolé. Fleuve empli de clarté qui déborde l'enceinte de l'art antique et s'enfle en chant torrentiel, flot sur flot de pourpre et d'hyacinthe, sonore, radieux, escaladant le ciel. Et les bornes s'en vont sous l'immense marais qui s'élève et grandit avec les mois, les jours. Les suprêmes hauteurs sous la vague sacrée s'affalent. Elle monte toujours. Et puis, des profondeurs d'en haut, pluie abondante, elle retombe et coule en baume guérisseur, répandant le pardon de la clémence ardente, jusque sur les rois même et sur les oppresseurs. Depuis qu'il tient les clés de l'humaine épouvante, et qu'il ouvrit aux yeux du grand prêtre songeur la porte par où lui la lumière vivante, des paradis de gloire et de l'enfer vengeur. 3 fois le flamboiement des splendeurs de son verbe perça l'ombre, au soudain éclate triomphant, jetant aux 4 vents du ciel leurs cris superbes, les appels quadruplés de ses 80 ans. Sa forte main, appuyée de toutes les faiblesses, dénoue et précipite un faisceau de rayons sur les prêtres, leurs dogmes, et leur ciel, et leur messe, leur église idolâtre et leur lointain sillon. Comme émerge des nuits la jeune et forte aurore, l'espoir surgit au cri de l'âpre vérité. Au baiser du soleil la douce nuit s'adore, l'enfer s'éteint aux pleurs des anges de bonté.
vain les lourds pédants de la science vide. Sous leurs meules ont broyé tous nos pâles enfants. En vain, sous la labeur d'un cauchemar livide, l'homme roule à l'horreur des gouffres étouffants. À travers la noirceur de nuits pleines de larmes, des constellations scintillent au ciel bleu. Fées nocturnes veillant sur nos sombres alarmes, flammes que le génie allume au front de Dieu. Sa voix, qu'on n'éteint pas, domine les tumultes. Ivre d'horreur sacrée de gouffres ouverts, elle écrase la haine et brise les insultes, clamant sa note immense à l'immense univers. Sur le nord palpite une orageuse vie, de prophétiques feux empourprent l'Orient. L'âme du sud écoute un chant d'astres ravis. Accident croule au sang d'un brasier flamboyant. Ô formax des pils, où triomphe des odes, Pindaric, éclat des trompettes d'Hector, écho des anciens jours, où lire des rhapsodes, harpe répercutant les chants des âges d'or, plus sonore que vos grondes son rythme épique, dont le souffle balaie au large les chemins, mieux que vous il châtie, et son soleil lyrique éclaire mieux que vous les cycles surhumains. Sa strophe est une brise errante qui se plonge dans l'or liquide, au son des chorales de Lesbos, et murmure amoureuse en évoquant le songe de la muse qu'avait la neige de Péplas. Elle chante l'idylle et les épithalames, l'étoile qui se lève à l'obscur firmament, et la virginité souriante des âmes dans le calme éternel de leur rayonnement. Puis, il nous dit, pareil à l'onde qui déferle dans sa jeune fraîcheur, sous le soleil d'avril, cette vierge au regard d'enfant, exquise perle, que rencontra Gallus cherchant un grain de mil. Et comment, croyant nourrir sa faim trompée, le désir odieux fut tranché dans sa fleur, et le fruit devint cendre, et sa lèvre crispée, se tordit blêmissant de honte et de douleur.
sur la vague assombrée assaillant le navire. Sa colère tonna dans la rumeur des vents, et, comme un crépuscule au pâlissant sourire, glisse dans l'accalmie au bord des flots mouvants. Il nous rendit plus tard l'espérance sacrée, l'astre et la fleur, la femme et le ciel et l'amour. Il prodigua l'ivresse et la joie inspirée, relevant, consolant et pleurant tour à tour. Par son charme puis son larme divinisé, s'envole élargissant ses ailes dans le ciel, et, vivant l'harmonie en Dieu même puisée, semblable à lui se fond au foyer éternel. Les brumes qui voilaient son essor se dispersent, inondées de soleil fume un nouvel encens. Et sur la terre, Éden recréé, les cieux versent les avalanches d'or de leurs astres naissants. Du printemps qui frissonne et du clair dialogue, des ruisseaux gazouilleurs et des chansons des bois, s'exhale la fraîcheur de l'ineffable églogue, où les rires d'oiseaux se mêlent à des voix. Il semble qu'avril même, en fleurissant les cimes, que caresse le souffle impérieux des mers, donne aux grelots d'argent, au cristal de ses rimes, tous les parfums des fleurs de tout cet univers. Ton âme est la clarté vers qui tendent nos âmes. Le resplendissement éternel est ta loi. L'ombre avec ses linceuls ne couvre point tes flammes. L'inéluctable mort ne peut rien contre toi. Qu'importe que ce siècle aride des vins s'arrange, dans les siècles déchus, si les seins de tes vers sont les plumes portant cette hirondelle étrange, qui toujours émigra du côté des hivers. Jamais pleurs douloureux, baptême plus austère, n'avait baigné le front d'un plus noble exilé. Alors que, secouant la roche solitaire, les révolutions roulaient leurs flots gonflés. Du monstrueux passé les ténèbres hurlantes, jamais n'avaient jeté d'oracle à notre effroi, qui vint mieux étayer les âmes chancelantes dans les religions, dans le doute et la foi.
lueurs de la foudre, aux rauques des râles, aux rouges orients des jeunes libertés, se lèvent, arrachant leurs pierres sépulcrales, des féroces temps morts les sceptres irrités. Dans les vieilles cités livrées au droit qui tue, et dont tout héros frappe une rébellion, va surgir l'éternel airain de ta statue, sur le vol affranchi par ta griffe, ô lion. Roi, le temps est ton trône, les siècles tes pages. Chaque aube est une jeune auréole à ton front. Servi par des esprits dont tes chants sont les gages, tu régneras encore dans les jours qui suivront. Tous les sceptres seront tombés devant ta lyre, et tout le vieil Olympe, et les Césars romains, ta pourpre ne craint point de fer qui la déchire. Son tissu n'est point fait par de mortelles mains. Quel maître cependant moulera ton visage, reproduira la ligne austère de tes traits? Maître adoré, qui donc léguera d'âge en âge ta face auguste à ceux qui passeront après? Phidias, ce labeur ne serait accessible qu'à toi, Dieu qui créa les dieux des autres temps, sous l'œil de Florentin, vainqueur de l'impossible, dont le bras dans le marbre enchaînait les titans. Chérubim de l'art, tenant au point le glaive, Michel-Ange, terrible esprit, de beaux seuils, du dernier jugement, c'eût été là le rêve de tes 80 ans de révolte et d'orgueil. C'est toi qui sculpterais à la face des mondes, c'est ta bouche d'où sort la formidable voix qui tonne sur le mal et ses forces immondes, relève les petits et terrasse les rois. Terre, jette à ses pieds ta gloire et tes désastres. Cieux, étendez sur lui vos parvis étoilés, qu'il s'adresse éclatant sous le regard des astres, et qu'au fils de nos fils ses traits soient dévoilés. Il dépasse les flots qui submergent la tombe, il lance à l'inconnu son défi triomphant. L'emblème de son âme est l'aigle et la colombe, rebelle au Dieu et Père attendri de l'enfant.
Soleil, tu n'as point vu blanchir plus haute tête. Parmi les fils de l'homme, il est le plus altier. Sur tes cimes, autant, sur leurs sanglantes crêtes, aucun nom ne rayonne aussi pur, aussi fier. Témoigner la splendeur de cette âme idéale, dans sa forme terrestre à la postérité, révélée aux humains jusqu'à la nuit finale, le vêtement mortel de l'immortalité.